Baa li la pohol tole li la tep li mboñ le u yé kunde? Di nla kobol i buk ini le pohol ni kal le hala a yé i tep ngim yom tole ngim jam. Di nla ki kobol i buk ini le pohol ni kal le hala a yé jam mut a ntep ikédé mam mape, le jon a nlôôha gwés pak. Inyu hala nyen i ngéda mut a mpohol, hala wee ba nti bé nye. Di nla kobol i buk ini le tep ni kal le hala a yé i pohol inyu i yégla bôt to gwom bi yé bilam. Di nla kobol i buk ini le kunde ni kal le hala a yé i pam baga isi ane i mut numpe, loñ ipe i ke bisu. Di nla kobol i buk ini le kunde ni kal le hala a yé nu to yom mbérge i ane bé. Inyu boñ le pohol yoñ i boñ le u ba kunde, i mbéda le tep ni kunde bi kiha kunda yada, ngem yada, nlélém ngéda, ni i njel ini le pohol i ba bañga pohol, kunde i ba bañga kunde. Hala a mbôña bé ni mandon tole ni matjañ. Tiga le pohol yoñ i boñ le kunde i ségi. Hala wee kunde bitéé bi mis, ndi u ngi wii, ndi u ngi yii minkôm i pes i ane loñ yoñ, likot masangô, i bañ bee gwoñ, i bañ moni woñ, i pes nson u nsal, mahoñol moñ u ñôt i ke bisu. Tep ni pohol bi nla boñ we le u yé kunde. Ni i njel ini le, Kul nye sañ i bôak bañ, me tep i wem. Hala a nkobla le, u mpohol ngim yom tole ngim jam, u nlama ba nkôôbaga le i yom i, tole i jam li, li pamna we i ba kunde. Jon u nlama nyôs nyuu, u nlama bana mban, u nlama sélés boña woñ i ke bisu inyule kunde i ta bé yom ba nti, i yé yom mut a nkadal i pes i sañ, gwét, mahoñol, yi, pék i ke bisu. Jon u nok le jam u mboma longe jon li nkap kel. U nogok ki le jam w'a wél u nyôs nyuu. Hala wee i ngéda u nha nyuu i boñ ngim jam, u nlama boñ jo ni ñem woñ wonsôna. Jon u nsôk ki nok le u yip nyo, u unda bé masoñ. Hala wee ibale bo u nha ñem i boñ jam, u ntimbis bañ ñem ni mbus.